ferme-la. Mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à Paris Aéroport. Il est 11h et 10 minutes en heure locale et la température extérieure est de 22 degrés. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse. Nous vous rappelons que les téléphones portables, l'utilisation des téléphones portables n'est autorisée qu'après l'arrivée à notre point de stationnement. Lors du débarquement, nous demandons d'ouvrir les coffres à bagages avec précaution afin d'éviter la chute d'objets. Merci d'avoir réalisé ce tour à la France. Au nom de la France, KLM et de ses partenaires Cathy, nous souhaitons une bonne journée et un bon voyage. Si vous êtes en correspondance, au revoir et merci. Ladies and gentlemen, we're today in Paris Orly Airport. It's now 11 and 10 minutes. AM local time, the outside temperature is 22 degrees Celsius. Please keep the seatbelt fastened because the sun is turned off. We remind you that mobile phones must not be used until we arrive at our parking stand. Before leaving the aircraft, please be careful when opening the overhead compartment in case anything falls out. Thank you for traveling with us on Airline Air France. On behalf of the French KLM and our station partners, we wish you a very nice day and a very good and honest journey for our Thank you and bye-bye.